Hayırlı gün, hürmetli okuwçylar. Bugün bizde başkurt dili dersi. Hem biz bugün ötilgen temalarda, sizin başlangıç sınıfta ötilgen temalarga kabatlawdy dowam etebez. Sizge öýde sözlerde berilgen sözlerdi kiliş bilen özgertilge berilgeydi. Buning üçin tagyn bir tapgar başkurt dilinde kilişlerdi hem olardan horozlaryny isке düşürüp gideyik. Şulay etip, birincisi tüp kiliş, kim, nime horawuna ýagap berer. Artaban ýelek kiliş, kimdiň, nimeniň horawlaryna ýagap berer. Tübew kiliş, kimge, nimege, gaýda. Düşüm kiliş, kimdi, nimeni. Uran wakat kiliş, kimde, nimele, gaýda. Hem syganak kiliş, kimden, nimenen, gaýdan. Şulay etip, kilişler siziň isigizde kalgandyr dip oýlaýym. Hem siz olardy dürüst kullanyrga öýrengendigizdir. Biz siziň menen ötken derste isim temasyny kabatlanyk. İsimlerden kiliş menen özgergenin, zat, han menen özgergenlerin tagyn birde isке düşürdük. Şulay etip, siz bildigiz isimden 3 zaty bar. Ol birlikde hem köplikde tura alaý eken bildigiz. Bugün biz siziň menen sifat, han temalaryny kabatlap ötesek. Şulay etip sifat. Häzir siz suretke ygtybar etirsiňiz. Hem sizge sifat plus isim schema boýunça söz beýlenmiş düzürge kerek bolar. Siz nindi suret göresiňiz? Suretde nime hanlandyrylgan? Elbetde bu bal, kerekli bal, başkurt baly. Ede gideli sizin ödegede taňlap öteyik. Şulay etip, bal nindey? Bal nindey? Demli, şifaly, toklykly, tatly. Bu beýlenişlerde ýagtybardyk. Demli bal, şifaly bal, toklykly bal. Başkurt baly turahynda maglumat taňlap getigiz. Yüke baly iň kymmetli hanaly. Yüke seske atkanda bir bal gurty gaýlahy gününe 10 kilogram seske huty ýeýär. Demek, iň tatly yüke baly. Ol tatlygyna tugul, kymmetli. Häzir 10-njy könegige köçeýik. Başkurt baly diýen tekst berilgen. Sizge ygtybar menen taňlarga hem sifatlardy bildilerge kerek. Başkurt baly Künýak Ural urbanlaryndaky omartalyklardan alyngan yüke baly özüniň gajaýyp heýbet sifatlary menen dan tutar. Özü temli, özü toklykly, özü şifaly bal tabiat. Bulagan kişi büyük borongo zamanda zawuk ýogary bahalagan, onuň turahyndaky köp äserler ijat etken. Başkurtistan tabiaty omartasylykdy ösdürүүge oňaýly. Bizde buning üçin bally ösümlikler de büyük köp. Gomumän, seskeli ösümliklerden köbehi bal kurtlary üçin ýaşaw syganagy bolup durar. Seskenen seskege konyp, kurtlar tatly, hut, herke ýeýär. Olar hutty balga, herkeni hitege eýlendirer. Bular ikisi kişi üçin ifrat faýdaly. Bulardan tyş kurt ýelimi, kurt hötüle kişi üçin bek gerek. Olardan daruzar ýahaýdar. Asynlapda, tekstde temli, heýbet, toklykly, şifaly, hutly diýen sifatlar berilgen. Bal nindey? Bal temli. Bal nindey? Bal toklykly. Bal nindey? Bal şifaly.
Şifalı тип әйтәләр, сөнки балды ауырыған ваҡытта ҡулланырға була. Уны һыуыҡ үткәргәндә лә, ашҡаҙан ауыртҡанда ла ҡулланалар һәм уның файҙаһы бик күп. Һығымта сығарайыҡ. Сифат ниндәй, ҡайһы һорауҙарына яуап бирә? Ул предметтың билдәһен белдерә. Әгәр бал тураһында әйтһәк, сифаттар балдың тәмен, сифатын, нимәнән эшләнгәнен белдерәләр. Уҡыусылар, һеҙ башланғыс синыфта һан тураһында ла белем алдығыҙ. Предметтың иҫәбен, һанын белдереүсе һүҙҙәр һан тип атала. Улар нисә, күпме һорауҙарына яуап бирә. Мәҫәлән, 1, 2, 5, 60-лап был һүҙҙәр һан булып киләләр. Хәҙер һеҙгә түбәндәге эш бирелә. Иғтибар менән ҡарағыҙ. Бында һүҙҙәр бирелгән. 2-ләнә, 5-ләтә, 7-гән, 1-дән. Был һүҙҙәр ниндәй һандарҙан яһалған? Дөрөҫ. 2-ләнә 2 һүҙенән алынған. 5-ләтә 5 һүҙенән. 7-гән 7, 1-дән тигән һүҙ 1 тамырынан яһалған. 13-нче күнегеүгә иғтибар итәйек. 7 тип атала бындағы текст. 7 ғәжәйеп хикмәтле һан. Донъяны 7-лек уратып алған кеүек. 7 өҫтә 7 ҡат күк, аҫта 7 ҡат ер. 7 йондоҙ, 7 мәғдән, аҙнаның 7 көнө, йәйғорҙоң 7 төҫө, моңдоң 7 өнө. 7 мөғжизә. Ата-бабалар 7-гәнгә табынғандар, 7-гән шишмәне маҡтағандар, 7 быуынды белергә кәрәк тип һанағандар. Әкиәт батырҙары 7 башлы аждаһаны еңгәндәр, 7 йоҙаҡ менән бикләгәндәр. 7 ҡат үлсәп, 1 ҡат киҫкәндәр. Кешенең ғүмере серле 7 менән тулған кеүек. Ғәжәп хикмәтле лә, серле лә ул 7 һаны. 2-нсе абзацтағы һөйләмгә иғтибар итәйек. Аҙнаның 7 көнө. Һан бында 7. Ул көнө һүҙе менән бәйләнеп килә. Нисә көнө? 7 көнө. 7 һүҙе һөйләмдә аныҡлаусы булып килә. Бынан башҡа 7 башлы аждаһа, 7 йоҙаҡ, 7 ҡат күк, 7 ҡат ер, 7 мәғдән, аҙнаның 7 көнө, йәйғорҙоң 7 төҫө, моңдоң 7 өнө тураһында һүҙ бара. 7 мөғжизәне лә беҙ беләбеҙ. Ә хәҙер тест һорауҙарына яуап билдәләп китегеҙ. 1-нсе һорау. Сифат һорауын табығыҙ. А. Нимә? Б. Ни эшләй? В. Ниндәй? Нимә? Ни эшләй? Ниндәй? 2-нсе һорау. Сифат ниндәй һүҙ төркөмөн асыҡлай? А. Ҡылымды. Б. Һанды. В. Исемде. Сифат ниндәй һүҙ төркөмөн асыҡлай? Ҡылымды, һанды, исемде. 3-нсе эш. Бирелгән һүҙҙәр араһынан сифатты табығыҙ. А. Һипкелле. Б. Икеләнә. В. Йондоҙ. Бирелгән һүҙҙәр араһынан сифатты табығыҙ. Һипкелле, икеләнә, йондоҙ. 4-нсе эш. Ҡайһы һүҙ һандан яһалған? А. Бергәләп. Б. Матурайҙы. В. Тиҙерәк. Бергәләп, матурайҙы, тиҙерәк. Ҡайһы һүҙ һандан яһалғанын билдәләргә кәрәк. 5-нсе эш. Һандан бирелгән һүҙҙәр һөйләмдең ниндәй киҫәге була? Аныҡлаусы, эйә, хәбәр. Һандан бирелгән һүҙҙәр һөйләмдең ниндәй киҫәге була? Аныҡлаусы, эйә, йәки хәбәр. Һуңғы һорау. Ҡайһы һүҙ бәйләнеш дөрөҫ түгел? 7 мөғжизә, 7 ҡат, 7 китте.
Qayһы һүҙ бәйләнеш дөрөҫ түгел. 7 мөғжизә, 7 ҡат, 7 китте. Өйгә эш. 12-нсе күнегеүҙе уҡырға, һан менән һүҙ бәйләнештәр күсереп яҙырға. Һәм 2-нсе эш Башҡортостандың 7 мөғжизәһен яҙып алып килергә.